Ahee namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel yeah of course mi tlhela hi kha hi tisa e video clip ya ku tsakisa swinene ya siva ra Prince Rhangani yeah so as an intro of course ka siku namuntlha of course ra 27 ta December as you can see ni fike ni scroll ka akhawunti ya siva ra Prince Rhangani loko ni fika ni scroll ni fika ni kuma ku heyi ku na post yi nga tsariwa ku endleka yini manjheni la ku endleka yini he leyi nga fika yi tsala ku Xikwembu hi wena ntsena yi vekela ti-images timbirhi as you can see kwalano so without any waste of time a hi vekeleni video clip. Na ku funga So I love you so much. I xifungo xa mina xexo ni nga n'wana ni nga hosi ni nga hosi mina n'wana tiko ku funga evuton'wini bya mina wo sungula ni wa hetelela sweswi sweswo swi tshama mbilwini ya wena swi aka a wu ni vitana n'wana se a ni tivi ku ri ta cinca wanga or ri ta ya kha ya ya or papa rhangani or tatani rhangani or wanga papa. Ta cinca ku va papa ximanimani. So ti-images hi teto se a swi sasekini swinene or hi nga vula tano ku congratulations to siva ra Prince Rhangani na nghamu leyintshwa mani swi sasekini swinene so a va catela kwini a Tzaneen Country Lodge swi sasekini swinene hi nga va congratulate ka mintirho ya kahle leyi va nga yi endla. Ha siku ra Prince Rhangani heyi a yi tsake ku tsaka you can see ku heyi a yo fosteriwa ni tin'wana ti-wedding ha swi vona hina ku heyi lowa groom i va a yo fosteriwa mara laha swi vona ku hayi a yi tsakini swinene siku ra Prince Rhangani so a hi vekeleni another extended video clip here. As you can see hayi nghoma ya siku ra Prince Rhangani a yi sasekile swinene. As you can see no a yi sasekile nsati wa siku ra Prince Rhangani loko a yi have no idea loko swi fika ka mhaka ya tirhoko swa timpahla I wish a ku na a lady la a ta kota ku va a kha a report-a swona swo fana na leswi mara swi kahle swi komba na ku like se obviously se a yi chayini event a va tsakile swinene nkarhi kwalano a ku ri 00:46 which means a ku ri 12 ya navusiku or ya nampundzu a swi ri kahle swi tikomba va enjoy-ile that day as you can see kwalano so hayi hi sweswo guys hi nga vula tano ku congratulations to Sivara Prince Rhangani na nghamu leyintshwa swi kahle swinene.